Тахана 16 шо кхечи Нохчийчоьнан президент лаьттина Масхадов Аслан вийна. 2005-чу шеран зазадоккху беттан 8-чу дийнахь Интерфакс агенталле бира и хаам регионерчу штабан Къилбаседа Кавказехь террор-операцин урхалла дечу векало Шабалкин Ильяс. Ас тоьшалла до Масхадов Девкар-Эвла хиллачу тӀемтасадаларшкахь вийна хиларх. Иза лечкъина хилла оцу юьртарчу цхьана цӀийнан бухарчу бункер чохь аьлла бара Шабалкин хаам. Масхадов Асланан дакъа хӀинца а цуьнан гергарчу нахе дӀаделла дац. И дӀавоьллина меттиг йийца реза ца хуьлу Оьрсийчоьнан Ӏедалш, иза террорхо хилла бохуш. Новосибирскехь лаьцна хилла нохчийн криминал авторитет Салтаханов БайӀел вола а ца луш висна, кацоьхна цуьнан хоттаргашна еш операци ю аьлла хаам бина. Иза дарбан цӀийне охьавелла дуьхьал бу хӀетте колонин белхахой. ЧӀагӀйинчу режиман зонехь латтош ву иза шийлачу камера чохь. Хьалхо Маршо радионо яздира, криминал авторитетна 8 шарера 15 шаре кхаччалц хан кхачарх, иштта 5 миллион сом герга худа тӀедожийна хиларх. Талламна къаьстина, стохка дечкен баттахь дуьйна криминалехь лахара статус йолу нах шен куьйга кӀел берзо гӀерташ, царна тӀе цхьацца омранаш дохкуш, зуламийн ламасташ даржош, криминал девнаш дерзош, Новосибирскан кӀоштахь тӀеӀаткъам беш иза лелар хаам бинера Новосибирскан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан пресс-центро. Ницкъ а бина, бехк тӀелоцуьйтуш, мукӀарло дайтинера шега бохуш къар ца лора Салтаханов кхелехь. Цуьнан адвокаташа чӀагӀдора, милицехь стажер вара иза. Лакхарчу даржашкахь болчу нехан тӀедахкарш кхочушдеш хиллера цо, ша зуламхойн тобанехь вуйла а ца хууш, ткъа тӀелетарш дара спецопераци шен моьттур бохуш. Яххьаш къайлахьо духар коьрта тохкурш лелаяйта дуьхьал хилар дӀахаийтина дукхахболчу Швейцарерчу харжамхоша. 51 сов процент пачхьалкхан бахархой дуьхьал бу шайн урамашкахь яххьаш хьулйина нах дӀасалелийта. Референдуман жамӀаш хийцадала тарло, бовла кхаьжнаш багарбинчул тӀаьхьа аьлла хьажам бу социологийн. Бурко йоьхкуш низам юкъадаккха инициатива кховдийра Швейцарерчу Халкъан партин, национал-демократийн аьтту агӀор болчу депутаташа. Нах дӀасалелачу меттигашкахь лелочу духарх дӀаяьхьначу референдумах йистяьллачул тӀаьхьа Швейцарин конфедерацин конституци тӀехь чӀагӀдийр долуш ду низам.